tabuk sana thanke kubikok saiman ka buwagira tinini salmari wa faishok paikya bo kubikok sawi khana rakha jana o duijon Sridham Debarma bai Dinesh Debarma tangai mothani kagi thang rangpusi kotorkuk borok ni bagiba borok saka press meet khlai hai henai mothani kunu discipline kari rok henai sana thanke o jago borok no sana muchungu sana thanke norok ni discipline le biang thangka ba je jaga rang post aro se norok ba ubagra clear ke saka hai henai Bidhan Sabha election foro borok ticket maye ni bagai afurni simino borok kha koi party ya karka henai Dinesh Debarma hangke Ramcharan Ghat ni ticket maya angai omahai rok ongkha chini leaders phaltu rok hangke rang post rok se kotor ko borok ni bagai tabuk asuk boys angai thangka dofani bagai kubi bukhabai samung khailanglai le wan sogya phaltu seat maya ni bagai se kha koi bubagra no yakare je kubi bukhabai samung khlai tongnai no se yakare bagra je samung khlai tongmani abro clear ke constitutional solution rok tamo clear ke sawi maya rok nei taboke ajogai press meet khlai tongyo bubagra bo saka democracy wa party nijini party khlai mano bar of party no bhaike chole rui tongnai nugnai ta hanai TSP party bo dofani bagi no fight khlai nai hinke naiwano ta busuk ongi mano Home Minister by Malaynani asuk klaida hani wansuk hani bubagra tini airport o phai saka tei saka bo party kotoria chini right chini constitutional solution che kotor party no party dinai mo hai borong ni bagai kok saya tongkai no sawo uneducated borok by kok sawe kok bangai lab kare hene bubagra sawi rika focus trina nangu jeng chini tofa bahike freedom mano abose kotor ko party ro kun toria hanai bubagra clear ke statement rika sana kalai o jaga bo faltu leader rok yang waisa angi tongmani sai bui gaham khlai tongnai rok no haine sunami kok samani sai noga achogoi chupchap tongkhangke teisa chao oro kunu yang waisa rok na nangya bui be haimya sitra sajangna bo nangya nogo chupchap tongde dofani bagi samung khlaina musung yangkai bui je samung kaham khlai tongai no bono rok phai kebengna ta naidi sana klai o jaga norok lab tamo wansuk obahai borong ni mokhang nai borong na norok leadership quality da nukjagya comment khlai sadi omahai borok grang post chajangnai hamjangnai rong no leader sinjakte na musungjaknai rok ni bkhawa tamo kok ongkhar obo norok comment khlai sadi omahai borong no nugui omahai borong ni mokhang nugui